In su mare de su Gulfu de sos Ànzelos cumintzat sa prima regata preliminare de s'America's Cup, arribada a s'editzione trintoto. Dae Casteddu printzìpiat sa cursa conca a Nàpoli chin sos zigantes de sa vela mondiale e pro bator dies sa tzitade at a èssere in primu pianu in s'iscena internatzionale. Sos iskipper de sas chimbe iscuadras in gara faeddan de bentu firmu, de conditziones ideales e de unu livellu tècnicu chi non si bidiat dae medas annos. A fagher sos onores comente mere domo, Luna Rossa. Doich'annos faghet at isseperadu Casteddu comente cuartieri generale, oje s'esòrdiu in dennantis de su pùblicu de domo. Duas sas barcas in mare, una chin s'echipàgiu principale, ue debutat fintzas s'ex neozelandesu Peter Burling, s'àtera afidada a su team Youth and Woman. Duas barcas fintzas pro sa Nuova Zelanda. Sos echipàgios sunt arribados a Sardigna dae una chida e sunt issos sos prus fortes, sos chi est pretzisu a bìnchere. Difatis ant giai bintu bator America's Cup. Ma l'ischin chi Luna Rossa in custu mare e chin su pùblicu suo est periculosa e tocat duncas de dare cara. Sa prima essida in mare custu bortedì a sichire s'inauguratzione in su Bastione pro acabare in su portu de in su Race Village. Dae cras tres regatas a sa die fintzas a dumìnica pro su finale. Coladas dae pagu sas oto, custu manzanu su Boeing sete ses sete de sa cumpannia Delta Airlines at tocadu sa pista de s'aeroportu Terranova Costa Ismeralda a pustis de sete oras e baranta minutos de viazu. Semus faeddende de su primu bolu chi at inauguradu a manera uficiale su cullegamentu nobu diretu intre New York e sa Sardigna. Unu bolu acolliu chin braga dae su saludu de sos pompieris de su distacamentu aeroportuale, sos operadores de s'iscalu, sa Geasar, sos giornalistas e sos rapresentantes de sas istitutziones. In s'ùnicu cullegamentu intre s'ìsula e sos Istados Unidos bi fin belle duchentos passegeros. Sa cumpannia e Geasar cuncordes, dande a ischire chi custu est su printzìpiu de un'apertura de s'iscalu e de sa Sardigna a destinatziones novas. Arrestos domiciliares pro su sìndicu de Ottana, Franco Saba, e su divietu de dimora in su matessi comune pro Raffaele Di Maio, dipendente de sa PC Holding SRL, impresa de su setore energèticu de propiedade de Paolo Clivati. Sas duas misuras las at eseguias custu manzanu sa politzia de sa questura de Nùgoro, chi at aplicadu s'ordinàntzia de su gip de su tribunale de Nùgoro, Mauro Puxeddu. S'inchiesta de sa Digos, aviada duos annos faghet, arribat cando mancan bìndighi dies a sas votassiones. E in Ottana pròpiu su sìndicu Saba fit s'ùnicu candidadu pro su 'e tres mandados in fila a pare. E sa sua est s'ùnica lista. Saba, segundu sas ipòtesi acusatòrias, in cuncursu chin s'imprendidore, at abusadu de sos poderes de amministradore pùblicu chirchende de custrìnghere dirigentes de sa sotziedade a assùmere unu cussizeri de magioràntzia de su Comune de Ottana. Un'òmine de fidùtzia comente supervisore, chentza nd'àere sos recuisios, de s'impiantu de acùmulu de energia a baterias fatu dae pagu in s'àrea industriale de sa bidda. Contra a Saba paret chi bi sian intercetatziones ambientales e telefònicas, percuisitziones e secuestru de materiale informàticu in su comune de Ottana, in Nùgoro e in provìncia de Bèrgamo. Malàdios in sos passadissos, personale a puntu malu. Est sa situatzione de sa geriatria de s'ispidale Santu Frantziscu de Nùgoro a pustis de sa dinùntzia de Nursing Up. Su dirigente Francesco Carta mustrat una situatzione oramai metzana chin prus de baranta patzientes de assìstere a riscos clìnicos graves. Su sindacadu regionale non timet a denuntziare su disacatu chi non pertocat su Santu Frantziscu ebbia ma totu sa sanidade regionale. Puntuale est arribbada sa risposta de sa ASL tres de Nùgoro. Sa presèntzia de totu custos patzientes dipendet dae sas dimissiones blocadas conca a cussas istruturas de degèntzia longa chi sunt prenas. S'ispidale, pretzisat s'azienda, depet acollire a totus. In s'ìnteri dae eris a oje sa situatzione est mezorada ca de patzientes in sos passadissos bi nd'at prus pacos e non nde sun ricoverande nobos. Ma sa protesta non si firmat, Nursing Up pedit unu mudamentu chi non siat semper cussu de sos tàpulos postos a tempus. Sa ASL in sa nota. nota sutalìniat chi contat de aumentare sos postos letu in su territòriu de Nùgoro, potentziande sos postos in sas RSA e in sos ispidales de comunidade, sos ùnicos chi podent illepiare sos repartos de urgèntzia. Su Cussòrtziu Industriale Provinciale de Tàtari promovet sa nàschida de s'Iscola de Arta Formatzione Manageriale, unu progetu pessadu pro investire in su benidore de su territòriu pro mèdiu de sa crèschida de sas cumpetèntzias de zòvanos e impresas, unu progetu presentadu custu manzanu in sa sede de su Cussòrtziu. Sa punna est de formare professionistas capassos de afrontare sos disafios de su mundu de su traballu modernu. Su cursu at a èssere a indonu, at a cumintzare in làmpadas in s'incubadore consortile de Portu Turre pro trinta pessones residentes in Tàtari, S'Alighera e Portu Turre, in pessu diplomadas, chi cherent achirire cumpetèntzias de profetu pro su mundu de su traballu e de sas impresas. Su percursu previdit trechentasbaranta oras intre letziones e atividades pràticas. S'organizatzione est a incuru de una sotziedade ispecializada in sa formatzione manageriale.